Ay. Ama si Ilmar. Aurimar. Na, pagi agad na. Giwidan na lambre da. Naka? Video ka da. Galubong man sa lambre. May galukad pa anak ko. Tayo po way. Kadi pala ito di? Ha? Di ako. Daraman yun motor. Ilmar, Ilmar. Naman. Wala mga ano. Nga pangabuhay to, gilibututan sa baybay. Ya, welcome magdidita. Dito pa uli. Kita kami. Si Ilmar ni Bingwalho. Ha? Ni Bingwalho. Kanina ito si Raymar de kanina. Matapos. Tapos mo ko ano.